Good afternoon. We'd like to acknowledge the presence of our beloved Archbishop, Archbishop Rolly. Diyos marhay na aldaw po sa Indogabos, as in welcome sa Misa nin Banwaan sa telebisyon. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang sa tong mga personal na intensyones, asin ang mga minasunod. Misa pasasalamat sa biyayang naako, dolot ni Naruel, Ami, Bunyag family, Lazaro family, Malu Bendicio, Yantero, Decena and Prado families, Nene del Rosario, Neats Abio, and birthday blessing for Sylvia Socorro, Dolot Can Matias family. Para po sa complete healing ni Ramon Robenitas, Dolot ni Neats Abio. For good health of Rosalia Asense and Villafuerte family, Dolot ni Janet. For good health, offered by For Viel, Maria Rodriguez, and Maria Faye Donna, Carmen Bunyag, Arnaldo II, Arnold Kirby, and Cindy Bunyag, Dolot Can Bunyag family. For safe travel of Jerome Rodriguez, and healing of Antonio Co from COVID-19, Dolot ni Nelly San Miguel, petition mass in honor of Our Lady of Peña Francia, and for the safety of the relatives and sisters outside the Philippines, and petition mass for Mary Jane, Maria Francia, Virgie, Alexis, Dolot Canyantero, and Decena family. For complete healing of C. Salve Cabral and all sick members of LLFCC family, offered by Llantero and Decena family. For God's healing for Salve Cabral, Dolot Can Binyang and Probesita. For job blessing for Greg Jr., Dolot ni Pobresita. For land dispute of Salogon Hibago, Dolot ni Nene del Rosario. As in para man sa kalagkan mga minasunod, ni Romeo, Dolot ni Grace Borja, ni Aaron, Gregorio, Saturnina, Pablita, Jose, Antonio, Epifania, Juan, Ronald J., Yolanda, Virginia, asin sa gabos na mga kalag sa purgatorio, Dolot Candesena Llantero family. Para sa kalag ni Virginia, offered by LLFCC family, sa kalag ni na Reynaldo, Felipa, Mario, Dolot ni Nene del Rosario, sa kalag ni na Martin, Antonio, Dolot ni Noel, asin sa kalag ni na Gloria, Amado, Lucena, Fermin, Daniel, Avelino, Santos, Joel, Joey, Dolot ni Pau, asin sa kalag ni na Marisa, Dennis, Roberto, Dolot Can Matias family. Ngunyan iyo ang ika-13 Domingo nin taon. Ang tema, Pagsunod ki Kristo. Sa selebrasyon niyato ngunya na Domingo, kita pinapagiromdom na maghingowa na maging mga tunay na disipulo nin kagurangnan sa paagi kan pagsunod niyato sa iya. Sa pagpasan man kan krus, asin sa pag-ako nin mga may pagkamuot, orog na tuman sa kasaralitan. Ang mamamayokan sa tong selebrasyon, iyo ang sa tuyang ginagalangan asin namumuta na Arsobispo, Moy Reverendissimo Rolando Octavos, J. Tria Terona, OCD, DD, Arsobispo can Cáceres. Matindog po asin umaugmang awiton ang awit sa pagpuon.
samuyang tahaw, kaugmahan na laing makakahanan, kami sa imo pinapuli. Bunganin pagtiripon ni mga magturugang sa imong harong, pagtubod yamo lugod magrarong, ikaanang na kami ako. Kaugmahan na daling makakaagaw, kuning kabuya sa samuyang tahaw, kaugmahan na daing makakahanan, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagirondo, kanti pansaliwanag kan tataramon, paglaong yamo lugod magrikod, ikaan kaligtasan sa tapos na panahon. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo, Amen. ang katununungan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aga sa Indong gabos, mga tugan. Diyos maray na Sa aldaw. mga nag-antabay sa ating live stream. Mga tugang, idoko ang payo, siring man sa silensyo kang sa itong mga puso, asin konsyensya, mapagkumbabang ako unta an sa itong mga kasalaan. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ang gabos makusog tabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanakasala ko ning mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, mapuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamipi sa kagurangnan ng Diyos. maherag banlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakatawada an sa tung mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherag ka, kagurangan, maherag ka, Kristo, maherag ka, Kristo, maherag ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahay ang buong. Maumilika, rinurukyaw milika, sinasamba milika, pinapanguraway milika,
pinapasalamatan mi ika. Huli ka na ulat mong kamurawayan. Kahurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang na aking bugtong Hesu Kristo. Kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nang papara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nang papara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turog kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Pinok ko ang payo. Mamibig kita. O Diyos, namimibig kami. Nahulikan grasya ng pag-ampon. Binuot mo kami na maging mga akining liwanag. Waras na naday kami matahuban kandiklom ning kaputikan. Alagad padagos kaming mga hiling sa nagdadanay sa banag ning katotoohan. Huli kay Jesu Kristong kagurang nanyamas sa imong aki, nakaiba mong nabubuayas sinagahade sa pagkasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kanta taramon. Si Propeta Elias, pinadagos kan sarong na sa iyang naginibo, binalsa ni Diyos ang babae, kan balaog pagkakaigwanin aki. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro nin mga hade. Sarong aldaw si Elias nagduman sa Sunem. Igoduman nin mayaman na babae na nagpirit na magkakan. Kaya bilang pag-agi niya duman, minahapit siya sa pagkakan. Sin ang babae nagsabi sa iyang agom, ngunyan, isip ko na ining lalaki na aroal daw naghahapit sa sato, banal na tawo nin Diyos. Igibot siya nin sadit na kwarto, asid bugtakan tanin higdaan, lamesa, tukawan asin ilawan, tanganing kun siya maghapit, igwa siya nin mapapahingaloan. Sarong aldaw si Elias naghapit, naglaog sa kwarto asin duman nagpahingalo. Asin nagsabi kibihazi na sa iyang surugoon, ano an magigibon niyato para sa babaeng ini? Si Gihasi nagsimbag, siya daing aki asinan sa iyang agom gurang na. Si Elias nagsabi, apoda an babae. Asin kan inapod an babae, tuminindog sa pintuan asin sinabihan. Sa siring na panahon, kun an aldaw umabot,
ika magkakaigwa nin aking lalaki. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Sagud pa man aawiton an sa imong pagkamuot kagurangnan. Sagkod pa man aawiton an sa imong pagkamuot kagurangnan. Sa gabos na panahon ipagrurukyaw ko an sa imong katotoohan. Aram ko na an sa imong pagkamuot daing katapusan. Na an sa imong katotoohan masarig siring sa kalangitan. Sagkod pa man aawiton an sa imong pagkamuot kagurangnan. Paladan an banwaan na igwanin siring na hade, na naglalakaw sa liwanag nin sa imong lalawgon. Naan kaugmahan araw-aldaw, yaon sa imong ngaran, naan sa imong katanusan, burabod nin sa indang kaugmahan. Sagkod pa man aawiton an sa imong pagkamuot kagurangnan. Ika kagurangnan an kamurawayan nin sa indang kusog. Sa tabang mo an sa imong kapangyarihan pinag-umaw. Huli taan sa imong puon, inaataman nin kagurangnan, an sa mong hade inaataman kan banal sa Israel. Sagkod pa man aawiton an sa imong pagkamuot kagurangnan. Sa bunyag, kita nakasaro ki Kristo. Sa kaibahan niya, kita ngunyan nagbabaklay, hale sa pagkagadan sa kasalan, pasiring sa bagong buhay sa saiya. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Nalingawan nindo na kan kita binunyagan isinaro kita ki Kristo Jesus. Binunyagan kita sa iyang kagadanan. Sa ibang tataramon, kan kita binunyagan, ilinubong kita kaiba niya, asin isinaro sa iyang kagadanan. Tanganing siring na si Kristo, na buhay liwat sa kamurawayan nin Ama, kita man magbagong buhay. Alagad kita nagadan kaiba ni Kristo, kita man mabubuhay kaiba niya. Aram niya to na si Kristo, na nabuhay liwat sa mga gadan, daina liwat magagadan. An kagadanan, daina nin kapangyarihan sa saiya. Kan siya nagadan sagkod paman para sa kasaalan. Kaya an sa iyang buhay ngunyan, buhay na kaiba nin Diyos. Kaya dapat nindong isipon na kamo mga gadan para sa kasaalan, alagad mga buhay para sa Diyos diyan ki Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa pagsunod ki Kristo, kaipuhan ang pagdolot kanamomotan asin mapakumbabang pagsakripisyo. Iyo ini ang mensahe kan evanghelyong babasahon. Matindog po ang kabos sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Sa
kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa sa Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sinabi ni Jesus, ang namumuot sa iyang ama o ina, orog pasako, bakong maninigo na maging disipulo ko. Ang namumuot sa iyang aking lalaki o babae, orog pasako, bakong maninigo na maging disipulo ko. Ang dai magpasan kang sa iyang krus, asin magsunod sako, bakong maninigo na maging disipulo ko. Ang nagpapahalaga sa iyang buhay, mawawaran kayan. Ang nawawaran ning buhay huli sako, magkakamit kayan. Ang minaako sa Indo, minaako man sako. Ang minaako sako, minaako sa nagsugo sako. Ang minaako sa propeta ning Dios, hulita siya propeta ning Dios, babalos kang siring sa propeta. Ang minaako ning tawong matanos, hulita siya matanos, babalosan siring sa tawong matanos. Ang sisay man na magpainom ning maski sarong basong tubig, sa sarok kang pinakasadit na disipulo ko, hulita siya sarong disipulo, totoong maako ning balos. An marhay na bareta nin kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po para sa humiliya. Giraray, Diyos baraynaga sinunggabos, mga tugang, espesyalmente sa nagaantabay o nagpapartisipar sa satong banal na misa, paagi sa telebisyon. Enon sa gabos, ang sa kong puso, panukang kaugmahan, dahil this past 3 months ding COVID pandemya, itong lockdown, or even before that, for many months, halos 1 taon na siguro, di man ako nagbimisa digdi. Hindi ako iniimbita eh. Noon yan, nagbimisa na ako. So, kailangan pala may COVID para ako magbisa dito. Ha? Pero, naugma ako na mahiling kamo, banwaan, especialmente kamong gabos, na merong mask, naka-social distancing. Pero kung pinaka-importante, ang preparasyon kang sa itong mga puso. Mga pusong bukas para akuha ang tataramon kang kagurangnan, especialmente para akuha ang hawak asin dugo ni Kristo sa banal na Eucharistia. Amen? Ngunyan mga tugang, nadagog niya to ang Ebanghelyo susong kay San Mateo. Isang background. Aram niya to na ang Ebanghelyo ni San Mateo, ini sinulat para sa mga Hudyong naging Kristiyano, siring man sa mga Hudyong dahil pa nagiging Kristiyano. So written for Jewish Christians and to the Jews who may be interested anuman ining Kristyanismo. Ngunyan si San Mateo, ipinipresentar niya, he presents Jesus bilang bagong Moises. Aram niya to kung gaano ka-importante si Moises sa mga Hudeo, di ba? Saro siya sa mga patriarka, importanteng patriarka, kay iba ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac. Okay? Aram din niya to na sa Old Testament, si Moises naghali o went up the Mount Sinai, siriman itinaos sa yakang Diyos ang 10 Commandments, 10 utos. I-despress ini, itinaod niya sa balwaan na ang 10 utos kang Diyos ang magiging giya kang mga Israelita. Okay? Ngunyan, sa Ebanghelyo ni San Mateo, si Jesus man mahiling niya to, nagsakat man siya sa sarong bukid, mountain, actually a hill. Pero this time, di siya nagtao kang 10 Commandments, ang itinaon niya, ang kanyang sadiri, ang kanyang mga tataramon, especialmente ang kanyang mga kilos, mga gawe.
na nagpapahiling na uya na ang kapanuan kang promesa kang Dios. The fullness of the promises in the Old Testament, now it is fulfilled sa pagkatao ni Jesus. Na para kay San Mateo, siya ang bagong Moses. Bagong Moises. Kung tano si Moises, naggibo siya ka mga Israelita bilang banwaan kang Diyos, ngunyan si Jesus, magigibo kang bagong banwaan, the new people of God, na ang maghahade sa bagong banwaan na ini, ang mga tataramon kang kagurangnan, ang tataramon kang aki kang Diyos. Kaya nga pinasimulan ini ni San Mateo sa iyang mga tukdo sa kabanata, ikadimang kabanata hasta ikapitong kabanata, from the 5th to the 7th, mahiling niya to si Jesus, nagtataram, nagtutukdo sa bagong paraan, kung paano kita magpamibi, kung paano kita magtao kang limos, kung paano kita magdisiplina o mag-ayuno. No? Kung paano kita magkakaigwa kang tamang relasyon sa tao. Okay? So, pinasimulan niya yan doon sa paladan, Beatitudes. Naalala niyo, di ba? Paladan ang mga dukha, no? Paladan ang mga nagtitiyos. Yung paladan, yan ang programa kang buhay ni Jesus. Entonces, ang sarong disipulo ni Jesus, may kaipuhan na akuha ang mga tukdo ni Jesus na paladan, siribad ang iyang mga bagong tukdo. Ngunyan, from chapter 8 onwards, mahiling niya to si Jesus, di na nagtataram, di na nagtutugdo, kundi nagigibo kang mga milagro na mga gawing kakaiba. So yung first, Jesus in His words. Ngunyan, 2 chapters, Jesus in His deeds. Jesus performing miracles. Yung mga tataramong na-explicar, yung mga ginigibo ni Jesus. Yung mga ginigibo naman ni Jesus, nagpapatotoo sa iyang mga tataramon. Sabi ng Vatican II, si Jesucristo ang satong paratubos, naging paratubos, paagi sa iyang tataramon, asin sa iyang mga tukdo. Paratubos siya dahilan sa iyang pagtukdo. Paratubos siya dahilan sa iyang paggibo o pagkawin na marhay, na mga milagro. Kundi naging paratubos siya sa pagkaiba, magkasama, words and deeds, teachings and actions. Kaya si Jesus, panung-pano siya, fullness, kang mga teaching, siriman, mga gawe, kang kagurang ng Ama. Dahil sinugo siya kang Ama. Ngunyan, nang natipo na niya mga alagad niya, mga disipulo niya, then, sabi niya, lakaw kamo. Kaya nga, ang satong binasa, ikapulo, 10th chapter of Matthew, ini ang tinatawag na mission sending. Pinapadaranan si Jesus inda sa manlain-lain na lugar sa Israel, dahil pa sa labas, no? Para itukdo nila ang nadagog nila kay Kristo. So He sends them as disciples. Ngunyan, sabi ni Jesus, lakaw kamo, however, alagad, dahil nyo malilingawan na may mga kondisyones na dapat akuha nindo bilang mga disipulos. To be a disciple of Jesus involves conditions. Enot na kondisyon, na itao mo ang iyong buong buhay sa iya, na wala dapat blood relationship kang mga kamag-anak na maaring magkontra o maging obstacles o magpabagal sa relasyong ini. No? Yung sa itong nabasa, sarong style kang writing, anyone who loves brothers is more than I. Sa iba, anyone who hates. No? Ang ibig sabihin lang nun, binibigyan ni Jesus ng importansya, ng diin. Ina-underline niya. Kang importansya na kita, kapag sumunod kay Jesus, dapat total. Hindi yung half-half lang.
yung, sige Jesus, I will follow you, but I will stick to my parents. Kung merong conflict between you and my parents, susundin ko magulang ko dahil sila nagtataong sa akin ng allowance eh. Sila nagtataong sa akin ng kakano. No. Ang satong relationship kay Jesus, nangangaipo na dapat mangibabaw more than our blood relationship with our loved ones, with our relations. Ini totoo. Halimbawa, alam ko maraming istorya ng mga madre na mga magulang nagkokontra na sinda maglaog sa konbento. Kaya ang daming magmadre tumatakas para makalaog sila sa konbento. Ako, hindi ako tumakas eh. Sabi nga ng nanay ko, lumakad ka na, sakit ka na ulo sa bahay eh. Parang maraming problema dito. Ano? Pero ako nagdesisyon dahil nakita kong talaga palang iba ang tawag ni Jesus. No? Pero aram ko na ang nanay ko umiyak when I entered the seminary. Bunso kasi ko eh, retaso. Di ba ang bunso daw, mahal? Noong unang parang tawag daw, retaso eh, retaso. No? Di ba? Retaso. Ngayon hindi na eh. Tawag millennial, kami naman millennials. Mga senior. So yan ang number one. You cannot compromise. Di mo, ito ng kompromiso ang iyong relasyon kay Jesus. Dapat number one siya. Ikaduhang kondisyon, dapat andam mong akuha ang inako ni Kristo. Anong inako ni Kristo? Ang krus, ang pagtiyos, ang sakripisyo. Ngunyan, ang daming mga disipulos nabunyagan, pero day natin nahihiling na sinda sumusunod kay Kristo. Si Kristo hinahanap, open siya sa sacrifice, sa pagtiyos, sa mga sakripisyo. No? Pero kung yan, mga tao, mga Kristiyano, pag mayroong pagtiyos, mga ganitong okasyon, ano nahiling nga to? Reklamo, complain, anggot, galit. Diba? Galit sa Diyos, galit sa mundo, galit sa tao. Wala nang patience, wala nang tolerance. Di na din na nababasa ang importansya sa buhay ng tao, ang sakripisyo. Even ang pagtiyos. Diba? Pero si Jesus, sabi nga niya, pag day ka mo andam na magpasan kayo mong krus, day ka pwedeng maging disciples ko. No? Dahil ngunyan ang tao, di may hinahanap ang krus, ang hinahanap tulong convenience, comfort, cash. Yan ang hinahanap ng tao ngayon. Komportable ba dyan? Okay ba dyan? Aircon ba dyan? At meron bang kwarta? May pera ba dyan? Magkakakitahan ba yan? Pero bilang alagad ni Jesus, dapat andam kang maging pobre. Yes, you may be poor in material resources, but I can assure you, you will be rich in the eyes of God. Ikatulo, sinasabi ni Jesus, ina-assure niya, na ang sisayman mag-ako sa indo, mag-welcome sa inyo, inaako ako, di lang ako, kundi ang sakong Ama na nagsuko sa akin. Hospitality. Kita bilang baluan ng Diyos, kita bilang mga Kristiyano, dapat andam kita maging hospitable sa satong mga kapwa. Baski day na Kristiyano, dapat andam kitang mag-ako sa inda. Provide them hospitality. Nangyayari ba yan ngayon? Ngayon, hindi. Suspetsyo. Uy, sino yan? Hindi ko kilala yan eh. Bantay mo nga yan. Baka ano yan, tawag dito, yung naloloko. Ano yung tawag doon sa racket na yun? Ano yung tawag doon? Yung ano? Hindi, merong tawag. Yun. Ano yun? Ulit. Budol. Ba, alam mo ha? Policewoman ka ba? Ha? Budol-budol, di ba? No, ngayon, maganon, di ba? Suspetsyoso ka. Pero maski alam mong Kristiyano, doubt ka pa rin. Di ba? O halimbawa, even sa limos na, sa limos. No? Sa limos, dapat andam tayo magbigay. Pero ngunyan, wag mo, delikado, baka sindikato yan. Di ba? Sa bagay, minsan naman talaga, may mga sindikato eh. Sarang beses sa Manila, sa may Ortigas, na-traffic ako, kaiba kong duwang madre. Ngunyan, nakatagite kami isang green light, mayroong nagharining blind, bulag, ng lilimos. Kinatok yung bintana ng kotse. Sabi ng sister, Father, bigyan natin. Sige, bigyan mo. Meron akong mga barya.
Nakasmuglas yun bunlag eh. So, sister, binuksan ng bintana, kumuha ng barya, hinulog sa lata. Kling! Sabi ng bulag, thank you, sister. Paano niyo nalaman si sister ka? Bulag yun. Di ba? O kaya, minsan kaya siguro yan, gives us doubt. No? Pero ang espiritu ng Kristyanismo, dapat andam kitang mag-ako kang sa itong mga tugang. Ay inassure ni Jesus hinda. Wherever you go, when they welcome you, they welcome me and they welcome my Father. Okay? At ikaapat, na God is a generous God. Nagtatao siya kang regalo, kang premyo, no? Sa mga tao nag-aako sa tataramon kang Diyos. Sa mga nagdadara kang tataramon kang Diyos. Sa mga taong nagbabalangibog sa marhay na bareta. Kapag inako, hinda, God will provide them. Ngunyan, maaaring kita, hindi man kita misyonero to other lands, pero mga misyonero kita sa satong mga harum, sa satong mga aki, sa ating kapitbahay. Dapat mahiling ninda na kita, veramente, mga disciples of Jesus, dahil lang sa nguso in our mouths, but especially sa satong mga paggibo o paggawi. Example is the best proclamation of the good news. Pag maga ang buhay mo, magayon, mabuti, no? Yan ang nakakaakit sa mga tao para akuha ninda ang salita ng Diyos. Kaya mga tugang, giraray ako nyato, ang satong nadagog, siring man magpamimig kita, hagadon nyato sa kagurangnan, na kita maging mga maimbod na disipulo ni Kristo. Na ang satong puso, parating andam sa inspirasyon na itatao sa sato kang Holy Spirit. Siring man, andam kitang ibalangibog ang marhay na bareta, paagi sa satong mga pagtataram, especialmente paagi sa satong mga magagayon na gawe. Amen. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Ipahiling niya tungonyan ang satong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamham. Kaglalang kan langit asin daga, asin ki Heso Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagoran. Amen. Nagsasarig sa danay na pagkamaot kan Diyos sa katawohan, magdolot kita sa iya sa pagdolot kang sa tuyang mga kahagadan. Ang satong simbag makusugtabi, kamang mga nasa Rome makusugtabi ang simbag, ipamibi niyato sa kagurangan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. An bilog na banwaan nin Diyos sa kinaban, tanganing makasunod ang lambang saro ki Kristo na ipinako sa krus, ipamibita sa kagurangnan. Ipamibi niyato sa kagurangan. An mga pamayo nin banwaan, tanganing paurugon an karahayan nin kagabsan, asin magdanay an katanosan asin katoninongan, ipamibita sa kagurangnan. Kagurangnan, tabangi kaming mahiling ka sa samuyang kapwa. An mga nagehelang, nagtitios, asin napapabayaan, tanganing pagiano ni Kristo an sa indang mga kagabatan sa buhay,
asin pakusugon an sa indang pagkamuot, ipamibita sa kagurangnan. Kagurangnan, tabangi kaming mahiling ka sa samuyang kapwa. Tanganingan gabos na uya igti sa simbahan, mamatean ang pagkamuot asin pagkaherak nin kagurangnan. Ipamibita sa kagurangnan. Kagurangnan, tabangi kaming mahiling ka sa samuyang kapwa. Ipabibinyaton ngan mga tugang ang satong mga personal na intensyon, siring man intensyones para sa satong mga pamilya. O langit no na Ama, salamat sa paghimati kang samuyang pamibig. Aramon na mo ang samuyang mga pangangaipo, labi sa samuyang mga ipinahayag sa tataramon. Warasan ang makakaharahay sa mo, asin ang makakapamuraway sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Asin kang tao, gabos sa diri mo. Kapinoan, kapanoan, nin mga karahayan na nakamtan. Gabos palaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo sa buhay na ini dahil mabilang ng mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Asin kang tao, gabos. Matindog po. Magpamibig kamo mga tugang, tanganing ang sako asinan sa indungatang, maakumanlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niya ang banal na simbahan. O Diyos, na nagkakadagkanigong naghihimo kan bunga kang sa imong mga misteryo, namimibig kami, warasan nahulikan mga banal na atang, maging maninigo ang samong mga paglingkod, huli kay Kristo samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso, initas minasa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigaw asin dapat batanos asin nakaliligtas, nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana ding kasagkoran, tasasiring na pagkaherak, namutan mo ang kinab-an, sinugo mo sa mo ang paratubos mansana, binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, ang namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog,
na nagpatimasang mi sa pagkasala ning mangday pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kay bakan kabos na angles asin santos, nagpapahayag sa imo ning pagtubod, maugmang nagsasabi. Makanta kita kabos, sa arom, magkanta kita. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo, ang langit kasila ka, ano kang sa imo, kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, palada ng minadigdig sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikanagadang banal, borabod ding gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kang semong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawa kasindugo kan sa mong kagurangnan si Hesu Kristo. Kan siya na sa lugaring nabuot pinagsaluwiban sa kod sa pasyon, nagkuwaning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa siyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini. Ta iniyang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siriman pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos asin mag-inom ka ini. Ta ini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabulosan para sa indo, asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sao. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareton niya mo. Ang parabuhay mo liwan, ipinapahayag, sakot na kaya kami na nagrorondom kang sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay, asin kalis ting kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapakanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang semong simbahan na nakalakop sa bilog na kinapan. Tanganing malubos po siya sa pagkamuot kay bakang sa mong Papa si Francisco, ang sakong mga utugang na obispo,
asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kang sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na anak ang Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaitupan, nakapagkaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kang buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sin kay baniya, sin sa iya. Sa imo, Diyos samang makakamhan, kasaro kang Espiritu Santo. Ang gabos na kagalangan na sin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matindog po. Natugtuan kan mga nakaliligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos doon ako galian, nangangas kitang magsabi. Ama yamon na yamon sa langit, apanalon ang ngaran mo, magdaton ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaon mo sa muyang mong asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin para kami pagdaraan sa subok, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa kabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw ni amuan katoninongan, tanganing kaming natabangan kang semong pagkaherag, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa kabus na kapuri sa Juan,
Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagtatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Urita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga O Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, sa imo mga posinungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hare paghilinga ang sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigawa na siya mapatoninong asin magkaboronyo, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang mga aki, magpatinaraohan kamo nin katuninongan ni Hesu Kristo. Peace to you. Kasalan kan kinaan, kay rati kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaan. Kasalan kan kinaan, awi kami nin katuninongan. Maluhod po. Uyan Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada manginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin at sakong kalag maoomayan. Hawak ni Kristo. Amen. Kakan asin inom kamu kan grasyang dulot ni Jesu Kristo.
Matindog po. Idoko ang payo, mamibigita, kagurangnan namimibi kami, na ang banal na sakripisyo na samong dinulot, asin pinapakinabangan, buhayon kami, tanganing kaiba mo sa danay na pagkamuot, magtao kami kang bunga na magdadanay sagkod paman, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Oratio Imperata. Maluhod po. O Diyos na sa mong Ama, Minadulog kami sa imo, sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa epidemya kan coronavirus, na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang, para sa mga tawong naghihingowa, sa pag-adal kan hinalean, kan hiro asin paglakop kaining epidemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud, tangani inasindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibi man yamo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno asin pribadong ahensya, tanganing na makahanap sinda nin bulong sa helang na dara kaining epidemya. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Tauan mo kami nin biyaya na maghingowa para sa karahayan kan gabos asin mga nagsasakit. Ini hinahagad mi huli ki Hesu Kristo kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. O banal na logo ni Jesus, Kahiraki kami, Nuestra Señora de Peña, Francia, ipamiibi mo kami, San Jose, ipamiibi mo kami, San Rafael Arcangel, ipamiibi mo kami. Matindog po. ang sakong bendisyon, ang sakong sarong healing blessing, healing para sa mga naghihelang sa espiritu asin sa hawak o sa katawan. Napagalingin kayo kang kagurangnan sa anumang helang na namamatayan nindo. Kaya mga tugang, idoko ang payo. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan malugod kamo kan Diyos na makakamhan. Anama, asin ang aki, asin ang